How are you today? Thank you very much for your coming to the watching I have. Yes. Hi, where you from? Where you from? Hah? India. India. Namaste. Namaste. Ternyata. I like ini, I like ini. And you know Kapoor Singh? Ya, Kapoor, Salman, ya. Shah Rukh Khan, Shah Rukh Khan. Yeah, I like, I like. I like you, you like me, and you and me like, like, you know, yeah, okay. You beautiful, alright? Yeah. You want to say something? And then this, where, pardon me? Where you from? Melbourne. Australia. Australia! Australia is, yes! What is it? What's it? Kangaroo, kangaroo. Hah? Kangaroo. Santai, coy. Santai, coy. Santai, coy. Santai, coy. Santai, coy. Mantap, ya. Om Swastiastu. Wih, ada penonton betegau. Mengkep. Baik, nggih, Ratu Rade sareng sami riki wénten ring gumi Teges Kangin, tepatnya di Pura Dalem. Nén, nén, nén. Tiang atur suksma niki sampun ledang arsa ngicén titiang atur ayah. Pih, dija bin ngalih gumi kéné makmurné. Penyanggra luar biasa. Mara kadini pesangra kéné madan pecalang. Pak, durus mlinggih. Sampun genah rika. Ané ngemang wédang wénten. Ané khusus mang nasi kotak wénten. Ngenceh ke belakang, wih, tumbén titiang ngenceh macelep ke WC, nagih mamantra. Mara macelep, oh, dija kita mamantra, mara tinggal ternyata WC sulinggih. Adi nang tuni cek kita mamantra, kan? Mara ternyata WC sulinggih kacelep. Tapi luar biasa, nggih, nggih. Ngidang lantas ngwangun yadnya luwih kéné apa ngranang? Karena ané madan persatuan antara pemimpin dan masyarakat menjadi kesatuan, membangun yadnya yang luar biasa. Yan bo di Bali ngidang ngangun yadnya kéné luar biasa, makanya jujur, makanya manggih yang ada ibu-ibu konyang masaat duur né. Yan riki mungkin simbol yadnya gedé, yan jumah yang lén, Bu, puruh. Semeng ngayah, tengai ngayah, peteng ngayah, puruh. Tapi demen ati, apa ngawinan? 35 tahun mara ngidang nyingak yadnya kéné, yan jani raga males ngayah, aob idup nu bin 35 tahun. Makanya mangkin ngiring anteng raga ngayah, tujuané napi? Pang sejahtera, panjak sami sané wénten riki ring Teges Kangin. Tuh tujuan mayadnya. Maka yakti niki suksma ring para penabuh. Apa kabar? Jangan terkejut saya datang duluan. Karena sudah anu satu. Maka begitu. Nah, again. Nah, perjalanan hidup, makanya hal yang tidak pernah kita bisa tentukan apa? Tiga hal. Apa sih? Kelahiran. Nyén ada ngidang nebak kelahiran? Yan ada semeton titiang niki ring Teges ada ngidang nebak kelahiran mriki. Yan saja ngidang, jeg tuah honor tiang hari ini. Kadang tawanga bulané, tanggalé sing tawang. Tawanga tanggalé, hariné sing tawang. Tawanga hariné, jamné sing tawang. Tawanga jamné, menitné sing tawang. Tawanga menitné, detikné sing tawang. Tawanga detikné, sekondné sing tawang. Makanya sing ngidang nebak kelahiran. Bu, yan ibu melahirkan niki dija melahirkan, Bu? Paling aget rumah sakit, bidan, yan tiang ampura, yan kurenan tiang melahirkan, kema ke bandara, ajak ke rumah sakit, "Pak, bagaimana istri saya, Pak?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ke depan." Ke depan, waduh. Baru melahirkan. Gitu hebat nih. Kelahiran tidak bisa ditentukan. Yang kedua, napi ten ngidang nentuang? Jodoh. Nyén né kal ngidang nebak né cenik né di muka né? Nyén kal ngajak nganten bena? Kadang nak 10 tahun nak matunangan bisa suud. Satu hari matunangan bisa nganten. Angkala jodoh sing ada ngidang nentuang. Yang ketiga tidak bisa ditentukan adalah kematian. Mara ibi ajak oto bin mani bisa mati. Ada nak gelo-gelo di kamar, sing mati-mati. Angkala sing ada nak ngidang nentuang kehidupan né madan kematian. Makanya ini tiga hal sampun main-main antara kelahiran, jodoh, dan né madan kematian. Angkala tiang jujur, jani ada nak yadnya kéné, jeg demen ma tiang. Mara tiang nunas ica ke pura, wih, luar biasa. Sesuunan kudang sesuunan tedun mai. Sesuunan barong ke limang saluk mau tuh. Berarti sami tedun mriki, ini luwih gumi Teges niki. Makanya tiang nunas ica, napi mau nunas ica pang selamat. Satu pang selamat, dua, makanya madan keluarga tiang pang sejahtera, ampura, Bu. Tiang ja pragat bisa mayeng nggih jak kurenan tiang, tapi tiang sing ten pedih. Napi mawinan? Tiang sayang jak kurenan, Bu. Karena prinsip hidup tiang napi? Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Yakti harus yo. Makanya yan ada nak lolo ampura, yan di Teges Kangin mapayas sederhana kéné, yan kurenan tiang ke pura ampura percis cara naga banda. Dini masanggul, misi bunga emas imitasi. Kalungné gedé niki, Bu. Tapi tulah hidup alpaka. Songket dini, ya apa di pekaban songket warna hijau, kebaya brokat warna coklat, kulit selem. Percis cara ndut wadah kisel. Dini magelang India, ané gelang India selai. Dini magelang India selai. Angkala yan yo man muspa kalah kleneng mangku. Ayo muspa puyung krongsoy. Tumedun krongsoy. Makanya jumah tiang ada adané Kak Angku Gejor asal bekurenan tiang muspa ja pasti komplain. Kak Angku Gejor tiang jumah ampun umur 95, Bu, tapi nu ngidang ayab. Tapi yan mangku tiang jumah Kak Angku Gejor tiang, tiang semua celana, Bu. Yan zaman pidan tu melian mangku tan nganggen beblatukan. Niki né nak masak niki ke udang né, niki mau buka siwa duara mau buka, bokné magambar. Niki tan macelana masarung né, Bu. Niki keluung ané mana keluung geni, niki keluung pertiwi, nika simbol. Yan cara kelod di umah tiang batuyang, yan nak ngayab sing ten di beten kéné, Bu. Nak matata amban pelangkan. Dugané bengayab dajan umah tiangé nak matelu bulan. Banga pelangkan kalau sing misi tikeh. Galarné linggah-linggah. Jani rauh Jero Mangku melinggih di duurné tan macelana. Pas pengayapné, ayo, ayo, wati, biasa wati. Wah, pacan begitu tiang begini, kanggo punapi nika? Siap, Bel, siap, jemaah tiang siap. Niki siap aku, sing siap, siap. Gitu. Ben, jemaah tiang siap, niki kanggo, sing siap. Ternyata di betén pelangkané siap gini. Por. Por. Berarti uling tuni belimbing kaangku botol siap. Nah, kalau gitu, nah hidup serba kéweh, mangkana kurenan tiang, orin tiang, Bu, nah zaman jani melian ibu-ibu. Yén zaman pidan ibu-ibu ke pura zamané spiritual. Yén jani ibu-ibu ke pura zamané selfie-tual. Kan di pura kadén canang bejeletan HP. Nyemak HP ngalih beruang né. Mak, main. Kemudian foto. Oh, bapa bergaya kéné. Srek. Nyak né mau basangé gedé ben alih betimpal ia mengkeb bedoriné. Tadi mengkeb kok paksa kena basangé. Gitu. Angkal kurenan dia nagih HP apa kadén bawa HP né? Paramék. Yé, promék. Ya ngamah paramék. Ya HP yén ji 25 juta, sandalé, sandal popet ji 600 ribu. Meli canang dasa tali metawah. Gitu zaman jani. Tapi dia sayang ke kurenan. Ampura niki. Sira ja lanang-lanang niki madua istri, jangan pernah mendiskreditkan seorang wanita. Jani niki ditegas ya matur. Yang dia membela nih. Cina tonden-tonden nganten nih. Nah, betawa aja gitu dah. Éling niki lanang-lanang niki. Sira sané madué rabi élingan. Tugas seorang istri hanya dua. Selainnya adalah pria. Éling niki. Ibu-ibu, yén beneh munyin tiang tepuk tangan malih bos. Sebagai sebuah dukungan. Yén kanti Bu takut ampuran, tiang lawan kurenan Bu. Tugas nyampat, to tugas nak muani Bu. Tepuk tangan. Debunya tugas manting, tugas nak muani. Tugas ngempu, tugas nak muani. Tugas ada madan nyakan, tugas nak muani. Nak luh kalih ke tugas Bu, besik berbakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Yang kedua, berbakti kepada suami. Napi Bu orina tuutan. Iya. Iya, orina nyampat, nyampat. Iya, orina nyakan. Nah, coba. Kodrat hidup. Kemudian nak luh, angkala nak luh to pelayan, makanya di Menék Kelih, né muani dia ngeraja singa. Tujuannya napi dijadikan sebagai kepala rumah tangga. Ya nak luh dibuatkan ngeraja suala. Suala artinya suanem, artinya pelayanan, melayani suami. Nah, itu kodrat itu, Bu. Makanya, ayo, ayo, masuk, ayo. Kenah, ben gedap, ben gedap, apa ben orin? Nah, nah. Lebih ku basang ni. Baru jak dua ku yang ni. Wah, semuanya jak dulu sikat tu ni. Liwat di Baduyang lah, cetik je kasi. Iya? Eh? Wong ini. Makanya gitu. Angkal titiang jujur jani ngurus panak, Bu. Titiang bareng dan kerja nalo ke kembang tiang ngurus panak, tiang ngurus panak, Bu. Tapi panak-panak jani kéweh ngurin, tapi mawinan. Nak ni jani berbeda jani ni pidan. Yén zaman pidan ni maan papaang nasi, angkal polos-polos, Bu. Ngudiang orinnya. Orin kira dan gak galang busul jadi kéné dia, nah, nah, langsung negak. Coba jadi panak gitu kamu. Eh, Dé, dan gak galang busul jadi, kenapa bisa busul? Dari mana semua busulnya? Bakteri apa yang dekat di jetnya? Ngidang sing, oh. Makanya pidan kenapa bang apa nasi pang maan sat puas. Angkal niki ring lanang-lanang nyén ja ngelah kurenan galak-galak. Éling niki. Pas peteng né ngerok kurenan kan ngene yo. Ngang bibir ditu bekecuang. pasti boh. Da ja jak jelema, jak cicing ngidang ngebohang. Makanya ida dané sareng sami éling niki, jaman pidan, yén ada cicing galak, mesti menjelek bungsat. Cara pertama, yén ada cicing galak, "Hei, hei, hei, dong lain." Cara pertama, nelik malu. Sut nelik, mu puas é. Sut mu puas, celak bungsat é. Rereh cicing dong, "Hei, hei, hei." Ya pas ngamuné kecuang. Yén kanti macelep, puas kema ja pasti boh. Tapi ada ide yang besik. Da bes paek ngecuang. Tondén makecuh bungut di goro. Dan kenapa dia nawang? Tiang berkorban. Jadi, maka itu kéweh. Cara jadi ini bicara nyaman ya, no. I sokir inan kéweh aja ngorta. Né jelema uling cenik sing dén kena puas niki. Makanya kéweh ngorta nyaplir dia. Sing dén nyambung ajak ngorta. Makanya ruwet. Yan ajak ngorta, ya sing nyambung. Yan sing ajak ngorta, bungutné ngrepet. Set, cicing. Kesian, Ci. Jelema apa ya? Kén, kén, kén. Nyén ci urip pesu. Men, iki apa, Ci, Santo? Cang bareng orang sokir nyaman, cang tondén cang ada ngibung, Ci. Udah ibung, Ci, cang. Cang muani nih, bapak, cang. Ada. Ngibung, ngibung. Bapak, bapak. Sing ngerti bahasa Bali, Ci? Enggak dong. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan luhkan saya sana muaninya. Cing, Ci, weh. Luk, Ci. Lihat, Ci. Ci, luk, Ci. Mau sing ngerti jak ngomong. Apa dong? Pang kuda, Ci, ban ngigel dini di Pura Dalem. Hanya madan kata layak, dini di Pura Dalem. Uli ada punyan bos sampai hilang. Makanya pang kuda, Ci, ban ngigel dini. Suba. Pang kuda. Satu, dua. Banyak sekali. Cang setiap 6 bulan pang ada raya dini. Nyén sing ngorin? Panitia, ya. Menyem, Maya. Ngatur kan sekawan cang. Nah, mana mesti nggak? Engké. Oh, iya. Engké. Bah, Ibu. Apa? Bu, budal mah, Bu, mah. Aja. Bu, budal mah. Aduh. Udang riki sirep mah, budal mah. Nah, ya tiang orang jak lian mah, budal mah, budal mah. Dalem lah kan jadi. Sira madué rabi, Pak, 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 anu né, suami né, kecuh, Pak, kecuh. Pas ngerok. Mani ditegas konyang bu ibu-ibu né semangat teteh. Kadéna ulian nyenyak di dur sing kecuh, kecuh ki kurang. Cuh, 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 banyak boh. Banyak boh. Udah ketiang sih nalo. Ingat. Cungci. Ingat. Nah, biasanya saling tukar-tukaran biasanya. Tukar-tukar, ingat. Lagi kamu, lagi saya. Si tukar-tukar si lemo getap. Si. Tapi kan. Ajak kurang lagi si bani nake tukar-tukar. Kan lo. Si lemo pait bangkong si. Pait bangkong kan sih. Iya. Tekan kuat cuma jangan di sing bani sing lawan kurang si. Bukan yang sing bani. Makanya kecuh hubungan kurang si, Bang. Bukan sing kita. Ingat. Weh, jangan takonnya, Ci. Ingat. Kenapa kamu menikahi seorang wanita? Karena sayang. Bohong. Karena cinta. Bohong. Masalah cinta kenapa? Kenapa kamu menikahi seorang wanita? Karena kamu ingin bertanggung jawab atas wanita yang kamu nikahi. Dua ucap ya. Cinta bohong. Sayang bohong. Kenapa menyatakan cinta dan mengatakan sayang, Anda bisa selingkuh? Iya, karena dia ingin medot ke yang lain. Makanya kalau orang gitu kan suka ada sayang aja. Iya, mula, mula tidak dan bertanggung jawab pada pada jangan lo, udah sih sebanding ya, yo. Bukan dia saya. Pelih orang pelih. Benar. Udah cuma yang siapa nih? Ci masalah itu. Udah cang masalah nih. Ci salah satu pemicu daripada pemantik kehancuran rumah tanggaku. Maksud ci ya? Wanita kata raya. Di Karangsap? Karangsap. Diculik ya? Tahu, tahu. Benar? Calon arang. Benar, cang jam 2 ke jumah? Cang jam 4 jumah. Tadi sembang jam? Men majok. Omong ci. Masalah lu itu kan ci. Enggak. Wah, cang suat. Eh, benar ci kan dong. Kan buat tuh memang krodet, cang. Enggak. Wah, ya suat itu pernah musola. Mana ya? Langsung ke bangun sore. Langsung ke jam. Langsung ke bangun. Iya, cang. Srek. Woi, ngebot. Sing dah. Tadi sing. Konen mau gede itu dia. Ya, malah nggak cek gede apa malu. Gede. Gede. Wah, sepan-sepan. Ah. Gede, gede, langsung. Gede, langsung. Woi. Sing dah. Tadi sing. Jongklak anu ngenteng. Jongklak lagi, Neng. Oh, bener. Langsung kejadian. Ayo. Jongklak gede. Eh, lemah-lemah. Oke. Ija cida nempo montor jongklak di kanan. Iya, aku bisa mau kecok. Ci lemah sing ingat kan iban, ci mula. Kan jongklak. Oh, iya. Nah, weh, ketek, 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 langsung jongklak. Gede. Ah, langsung embut. Sing, sing aja. Tadi sing. Eh, kurang keras sana, Neng. Keras, Neng. Keras sana sama. Jen, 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 gableng, gitu ya. Satu, dua, tiga. Sing bisa bareng, kan? Kapluk. Pang bareng, kan? Yang ngidang pang ini jeglek. Oh, oh, oh. Oh, satu, dua, tiga, mana? Nah, dua, tiga, satu. Iya, iya. Hei, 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 bojog. Sing tawang ci jongkrak. Jongkrak. Sing, sing. Jongkrak. Sing. Gitu. Wadah. Jongkrak nih, adi. Ih, sokir. Tuh, pang udut tuh, kan. Nah, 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 nah. Ini nak jeglek, adi tatare. Nah, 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 nah. Ci cara penabuh kelengal mulih, kan. Eh, tuangkan satu celempit. Nah, Don, jangan langsung, jangan langsung anu, jongkrak aja lah. Eh, coba. Jongkrak aja lah. Nganu kan jenis kelamin, Ci. Eh, jang, jang, bangun. Onet, ya, gue jang udah menggambar, baru menggambar. Kita balik kalau istirahat dulu. Lek barak, kan. Nah, gue ya, orang, orang, ya. Apa? Hei, hei, cuat, woi, cuat. Woi, woi. Cuat, dah, cuat. Kiwi, Ci, kiwi. Bukan pesannya ada, ada sebenarnya. Cuat. Ada, ada sebenarnya. Cuat, cuat. Ada cuat lagi. Sing cocok, tidak ada leci selam. Cuat, dadang, yo. Itu leci semua fermentasi, ada, ada. Ternyata nu hidup, Ci. Aduh. Nah, yang nah apa bebo, nah? Tunggal cak jenggot bener. Saya mesti jenggot dan bedikil. Cara bulan anu tuh bocah. Nah, jongkrak. Ini jongkrak langsung. Ini jongkrak. Kepek langsung. Jongkrak, cek, cek, cek. Weh. Mana itu? Langsung itu udah cek. Hah? Udah cek. Ada truk saya jamu. Hebat. Ada Avanza saya jamu. Hebat. Ada Pajero saya jamu. Oh, ya, malu. Iya. Hebat di sini. Truk salib ki. Hah? Avanza salib ki. Hah? Pajero salib ki. Benar. Kuda pelit motor. 40. Wah, bikin dari halib. Parkir sejalan, eh. Eh, mobil parkir dongkang, tidak nyalip. Mobil lain, ya. Ngebut, ulik pura gula waduh. Hah? Di jalan Gus Haji Mantro, lah. Tidak. Gus Haji Mantro di mana, ya? Tadi si Adin sih Gus Haji Mantro. Iya. Profesor Doktor Ida Bagus Mantro. Apa aja yang perlu dibahas, belum, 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 belum. Ida Bagus Profesor. Profesor. Apa? Profesor. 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 Doktor. Doktor. Ida Bagus. Ida Bagus. Mantro. Mantro. Set. Set. Ida, ida. Set. Iya, iya. Udah, set. Iya, aja. Jalan. Iya, beli, obat beli. Gula waduh. Hah? Set, set, siap. Obat. Set, ternyata di Pantai Brahmo, barang lah buah. Di ngerem, ah. Langsung satu, tiga, ya. Set. Coba, Bang, Bang. Ini kan mau rezeki. Coba, Bang, coba, Bang. Rezeki. Coba, Bang, coba, Bang. Suut, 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 suut. Habis, suut. Lah, kampas ribu nyenki. Terus, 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 langsung ke Bang, ke siap. Ya, ke rumah, ke di Bangka, langsung jongkrak sama mobil saya. Hah? Ini malu. Apa? Dija ada mobil mesti jongkrak. Ya. Saja. Enggak. Salah, semobil. Sombong, ci wang lah montor. Motor langsung jongkrak, cang. Jongkrak, sret. Langsung jemak, cang, tasé. Oh. Langsung cang, cang, dia pintu, cang, cang. Oh. Langsung ketok, cang, pintu. Tok, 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 tok. Buka pintunya, Ma. Makanya. Orang, cang. Wih, jeneng terkucit mama maksudnya. Nah, mama kucit maksudnya. Mana gitu? Buka pintu, Ci. Buka pintu. Buka pintu, pria. Senyum ya? Apa senyum? Gua Enggak. buka dong, rapat bibir, Ci. Rapat enggak? Langsung ngomong gini. Enggak. Weh, dia biasa aja, Ci. Dia biar udah berapa? Saya bang, udah berapa? Udah berapa? Udah berapa? Udah berapa? Udah berapa? Sing dingeh, Cang. Cang, sing ngapa selama sih? Udah ngomong lagi ini, terus sama gitu, terus. Sing ngerti, sing, Cang. Ci, sing ngerti, saling Cang, Mas, Cang, sing ngerti. Udah ngomong situ. Iya, ada, no. Mana pedih? Siapa sih? Udah, udah. Situ ini dia ngomong. Enggak. Don, ini belas. Dia udah banyak belas. Ini ngomong gitu. Kurang, Ci. Eh, yén ada kurang apa nih ngomong itu, jadi cang dari mana itu? Uli aja kurang cina. Uli lagu bekerja kali kayak orang belas supaya banyak. Uli. Sing bani. Eh, cing orang rumah tangga. Saja. Bani. Sing. Uli. Sing bani. Tadi sing. Cang nyan tano, ngomong. Cang, uli anget tau. Cina mau gelang, cina. Apa gede, ci bagi, eh? Mesti banyak uli anget gede, ci. Engken. Aduh, ada cang nepun aja tano getah. Masa ciken? Eh, cang nyan tano masih. Sombong. Tapi masalah minum nyewek memitra nomor satu, cang. Pen. Engken. Dia nyemak kekinan memitra. Eh, maksudnya? Niatnya gede di ini pura dalam tegas. Ci, asta pungku apa ci banjir luka sembragat-bragat. Terus mana teori, bo, ci baca dua jajan. Maksud engken? Ih. Weh, ci wani ci nyemak kekinan gitu, wah. Nyan tano pasti ci uliang aja matuan ci. Ini uliang. Matuan ci. Matuan ci. Ada wani. Mau mati? Iya. nguliang. Bapak ci né luh nguliang. Né luh bé sing mungkin. Né luh né lebih galak, ganas. Pasti uliang. Sing mungkin. Pasti uliang. Sing. Adi sing. Nah, iya mitrain, Jan. Ngalih dah strategi. Soléh, cuma kegilaan soléh-soléh. Mana aja nih. Mungkin. Gila ati nih. Mungkin. Alit-alit dini. Uli taun kuda senen magamel aja dini. Oh. Nah, jadi kangen yo. Kangen. Ya gamel jadi igal pasti. Sing yo, jalan, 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 jalan. Cai sokir. Igal boger. Hey! Hilang ya. Au. Pel. Wéh, Pel. Jadi diancam ini, Pel. Pel. Au. Pel, aduh. Gumi gerubuk. Pel. Sira madué pitra niki kasasar. Nih, nih, nih. Mémé Ratu. Yé. Wéh, yén suba sing ada bayun ci ngaturang, wah gos minglit kéné, ulasan banci jumah. Kok mata anjang bebalih ci, kebing-kebing cunguh ci, eh. Yé, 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 yé. Duh, wéh. Wéh, yén suba ci gelam-gelaman, ulih boy. Ih. Ih. Engkén. Ini lebang emblek ini. Ya, kalau, wéh, wéh, jelema apa sebenarnya nih? Iya. Engkén nih. Apa ali? Engkén sing mati, mati, nah. Orang, orang. Mundur, mundur. Mundur, Ci. Maju, maju. Ya, caro. Maju, maju, maju. Ya. Mulut. Wéh, mati aja, Panji. Gimana aja mulut sini? Bang, gimana, Bang? Jujur dong. Bukan jujur ya. Satu, dua, tiga. Apa sih? Boh, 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 boh. Satu, dua. Eh, semua ketemu, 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 ketemu. Dah, antos sing betul. Oh. Binyep bo jam 1, mara ci pesu. Nah, bo watang-watang. Oh. Sing ngerti ci munyi bojog. Da gelak nggak bungut, eh. Yo, kenyal sih jangan dong coba. Apa, apa? Kenyal munyi, kenyal ngisi. Eh, bungut kan oleh, bungut kan oleh. Da gelak ke bungut, eh. Pesuang, pesuang, bungut, eh, pesuang. Eh, dengar, ah. Bisa aja, tau. Pak, Bapak, jadi, jadi, jadi. Sekarang gedean lagi, gedean. Memulai. Satu, dua, tiga. Misi kaya gitu. Eh, bangké idup, Ibu, eh. Sing mapi-mapi, misi kaya kéné. Ci nyurin pesu. Dija ada nak pesu ngebles. Apa ya orang? Ngomong, ngomong, Ki. Di dalam lagi. Pidan cang lah gending. Tiga. Iya. Kan gending kan pegat bener. Lah, kemau. Apa? Bén misi manah jeneng Serembleng. Rejuna. Nyén orang Rejuna jeneng ciciro. Aduh. Aduh, Mémé Ratu. Demen ci. Paling wale jadua, eh. Ingat, you and you, you fuck. Apa, apa, apa aja, apa aja? You and you apa? You and you fuck. And you shit. And you pret. And you jit. Nah, aja si pret jit. Shit, kok. Itu si macam-macam sok bahasa Inggris. Ajan. Kamu liu. Jangan satu macam. Jen, dini gumi pariwisata dini. Nah, dia nonton aja nak Bali kan, dia liu, tamu liu dini belajar masih bahasa kasar kau. Nah. Apa nah ini? Sangro nih, hello, how are you today? Thank you very much for your coming to the watching I have. Yes. Hi, where are you from? Where are you from? Hah? India. India. Namaste. Namaste. Ternyata. I like ini, I like ini. And you know Kapoor Singh? Ya, Kapoor, Salman, ya, ya. Shah Rukh Khan, Shah Rukh Khan. Yeah, I like, I like. I like you, you like me, and you and me like, like you know, yeah, okay. You beautiful, alright? Yeah. You want to say something? Jadi ini. Jadi ini. Siapa? Nah, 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 ngomong, ngomong, ya. Hello. What's your name? The food from India, chapati. Yeah. Oh. Yeah. Hati-hati ngomong jana India, nakon adan paling kéweh. Iya, iya. Eh, ditu kéweh nentuang adan. Dan yang sebenarnya sila ada nih Kapoor Singh, Salman Singh, Konyang Singh. Ada. Sing to marga maksudné. Marga kento do ditu di parkir. Nyén. Marga. Do marga. Marga di Tabanan, kéto jelemané. Sing kéto maksudné bel kuwi. Modelné cara yén lagu di Bali, Ketut Madé Nyoman, Gedé Ayu, yén cara itu sing di belakangné. Kéto maksudné. Sing belakangné. Engkén, bunga tinggi kita seluk kan belum. Sampai tinju, semut seluk. Acan itu. Si kolong nah, seluk. Kolong, nah, gawang nang isik kolong. Kadang cing ada tomong di kolong, nah. Sapa, sapa, ngomong. Yeah. You know Shah Rukh Khan? Yes, yeah, Shah Rukh Khan, and he's, yeah, rongsokan. You know, yeah. Taj Mahal. In India, Taj Mahal. Taj Mahal, oh yeah, the big Taj Mahal and small murah mahal ya. Lebih murah mahal. Murah mahal. Taj Mahal itu salah satu keajaiban dunia yang dimiliki oleh India. Yang di Indonesia ada anu madan Borobudur salah satu. Borobudur. Bangsa. India and Bali have the same culture. Nyén ngaé Taj Mahal. Ah, kéné. Jalaluddin. Jalaluddin in Ratu Ruqayyah. Sing. Ratu Jodha. Roja. Ratu Jodha in Ruqayyah. Akbar. Yes. Akbar. Apa? Akbar. Akbar. Jalaluddin. Yeah, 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 I know. Yeah. Yes, yes. Apa? Apa? Oh, berarti lah iya ke tengah lah kan, Harper. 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 Jalaluddin. Kan Harper. Harper. Ini dia lolot tadi dia. Nah, kalau itu India, pelajin nih. Nah, nih, India. Oh, this from India. And then, this from where? Pardon me? Where are you from? Melbourne. Australia. Australia! Australia is, yes! What is it? What's it? Kangaroo, kangaroo. Hah? Kangaroo. Kangaroo. Hah? Yang tulisné kanguru. Bacané? Tanggal. Tanggal, tanggal. Benar, Pipi. Apa dia wacana? Satu, dua, gigi dicabut, kamu tak pada takut lah. Apa awak cakap? Dah boleh gitu. Nih, tapi cang kok ke Malaysia agak trauma. Apa adin cang ditu perkosa, Man? Oh, ada. Kok perkosa? Perkosa cang telepon. Bah, beli, tolong tiang, beli, tiang perkosa. Cuma ngomong dia cang telepon ke polisi, nah. Ayo lapor ke polisi. "Bapak, saya diperkosa." "Di mana? Di mana?" "Apa di mana? Bu angkukin dong," gitu. Di mana? Gitu maksudnya. Di mana? Kan masih ngerti bahasa Malaysia. Nah, ci kan goblok. Nah, ci kan dua. Sana di mana bahasa Bali? Di mana kan cium, cium. Di mana? Di mana? Oh, di mana? Di mana? Di Itu bahasa Malaysia ya, sia, gitu nah. Malaysia. This is from where? Huh? Australia. Yeah, miss. Australia, oh, sih, Australia. Ya, sudah kanggora ya. Iya, iya. Oke, ini cara orang tua sih, kamu. Ini memerlukan level tinggi. Nah, perlu, Beh. Kalau mi kober, bungut fungsi level. Nah, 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 nah. Orang Ini orang kanguru. Enggak. Bapak saru-saru gremeng. Nak bicara bahasa Inggris. Tapi lah, luang tuh, luang. Sapa nih, Ci? Sapa nih? Sing tadi gitu dengan kamu. Sapa, sapa kan yang isinya di hotel tuh, duit mau. Sapa? Tuh, sapa mau tadi ya? Ini sapa mau Sing, sapa tuh ada jajo warna pink, kembang. Habis. Sing, ada animasi mau bulat-bulat lantang tuh. Apa? Bekicot. Apa untung? Bulat-bulat lantang apa bekicot? Mana bulat-bulat lantang ini kan rumah bekicot. Sing, bekicot ada cororot, ada dong. Situ mau mangan dia sekedar benci ya. Nah, Ci, Ci, apa? Nah. Cororot mau apa aja lah. Iya. Ada timus, ada giling-giling, ada ongol-ongol. Iya, Ci, sing kawan, Ci. Misi dalu, Bang. Misi bunga sumsum, Bang. Betul. Misi santan. Nah, misi baton bedil. Benar, benar, baton. Engké Ci kang ama aja dua nih. Iya, kok kang ama. Ya, itu kan kuliner Bali yang harus dilestarikan. Benar, makan jadi oren nih. This is. This is. This is a book. Itu kan bahasa Inggris di awal. This is a book, this is a pen. Sing. This is a coconut. This is a traditional drama in Bali. Yes. This name Cero Nere. Ci, orang, ini orang, orang, Cero Nere. This is performance. This is a performance Bali the Cero. Hah? Ini ada kan? Cero. Cero. Kok dia kayak abang-abang? Justru rago gabang, yo ngerti. Justru rago seken, yo sing ngerti. Nah. Ya model cara makan pagi itu. Makan. Do you like breakfast? Ya. Yo ngerti ya, rago seken, do you like breakfast? Gitu ya sing ngerti. Sing ngerti ya. Breakfast. Ya, breakfast. Lagi cara sound the shit tidak lu. Ajan jelema sing harus bisa berbahasa Inggris. Penting daerah pariwisata, apalagi menyapa tuh, Bu, harus kita sampaikan tradisional in Bali. I'm sorry, I'm sorry, we are little a clown, yeah, but yeah, little tengal, ya, so. Little tengal, bahasa Tengal itu bahasa Inggris apa tuh? Tengal itu bahasa Inggris apa? Mata lebeng. Ya. Mata lebeng. Iya, ada semambuk, ya. Ada cara kuat sih semambuk, Ci. Yang kuat semambuk, ada luwung, Ci. Lu lengah nih. Eh, Ci, I'm sorry, I'm sorry. Okay, forgive me because this is a Balinese joker. We call a Bondres in Bali, special. A comedian in Bali. Comedian in Bali. This is, we call drama tari Calonarang. Ya. Do you understand what we are talking about? Nah, mungkin ada uling Belanda, bahasa Belanda, bahasa. Dames en heren, ik vanavond, ik ben clown, ya. Ik vandaag, ik heb optreden op Calonarang. Ya. Ya. Bahasa Jepang, bahasa Jepang. Ah, Ci, jangan lakukan. Bahasa Jepang. Ya, minasama, konbanwa. Konban, kono, ano, enjirareru, namae wa, ano, komedian, sono Bondresu desu, no? Ano, Bondresu, kono, ano, Siro Ratusa. Serius, serius, bahasa Jepang. Jepang. Gomen ne, gomen ne, ano, jodan, jodan, desu, desu, ano, gomen ne, ano. Cina, Cina aja. Pak. Ayo. Kau minta, itu tahu. Ayo. Dia tahu, itu, ayo, ayo. Oh, nén, nyén, nyén kagetan. Tahu, dia bingung. Antar, tahu. Ini bahasa Taiwan, ah, bahasa Taiwan. Taiwan. Taiwan sih kok. Bahasa Taiwan. Bahasa Taiwan, bahasa Taiwan. Taiwan. Oh. Eh, bodoh. Coba gambar. Aduh, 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 aduh. Coba gambar. Coba cerita bahasa Taiwan. Ah. Dia nang tep. Jadi nak melawang tadi ini. Itu bahasa. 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 Dunia. Makanya penting kita belajar bahasa, komunikasi. Ya, siapa tahu nanti di India kita diundang, ya. Ya. Maybe you want to invite my group in comedian in Bali to go India, ya. Oke. Ya, I hope. This is Rama, Laksmana is a monkey. Monkey, monkey, no, no, monkey. Sita, yes, yes. No, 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 no. No. This is Sita already die. And the Sita and the lake, Haridwar, ya, Haridwar, ya. Ya, the Ganga, Calcutta, ya, Yamuna, ya. Iya, Yamuna, Saraswati. Oh, Yamuna, Saraswati. Enggak tahu. Sini menyang. Nah, ngajar itu. Tapi luung benyah. Ah, tadi luung benyah. Ini mana, ini mana? Kita luung benyah, ada di awal ke banjir. Ada luung benyah. Iya, nang alih ada luung tu, utuh ni luung. Nangkoé, ci ngelawar, kudiang ci nangkoé. Tetek ci pang nyak. Benyah. Né kan? Né kan? Coba nangko mau bungkul ngadon mau. Lengan bungut ya. Ada luungnya benyah. Nah, segala sesuatu yang ada di dunia alam fana ini semua bermanfaat gitu loh. Ah. Nangko tetap benyah, gitu. Iya, pendukung sini nih. Nah, baik sih lah pendukung maning ini mati. Loh, kalau mati itu memang kehendak Tuhan, kenapa dimasalahkan? Karena itu sudah adikodrati. Apa? Apa? Lupa. Dia awaknya ngomong. Maksud ci kehendak Tuhan tuh kéngkén, ci dot mati. Loh, kehendak Tuhan kalau dot ya ambil aja. Ini apa? Minuman. Tapi minuman dot ini maksudnya. Pemipet ada nih, An. Loh, bot. Dot minuman kan? Dot. Mama, mama, dot, ini dot. Ya udah. Yang ci dot nulis, ya udah, tulis tetet tetet dot com, ya udah. Tapi di si dot com mana ci nulis? Yo, jangan oto mau bungkul. Nah, benar, semua orang apa? Biar kok, biar apa? Apa orang ci, Bin? Cek orang ci bungkul nih. Ya, di ada luung bungkul apa benyah ada luung? Nah, coba ci ko Buleleng. Inggih. Désa apa tuh dah ngento? Bungkulan? Bungkulan dari besar désa Gembel. Saya mau bagi-bagi. Udah bagi, emangnya di Sulawesi kenyang, di Kalimantan kenyang. Mana orang ci mau bungkulan dah? Ya, kok, karena yang mau bungkulan namanya bungkulan. Maksudnya? Yang mau pecah ya pecahan namanya. Kayaknya maksudnya busan orang. Ya, berarti bahasa Inggris slow itu kalau juga. Kolong tas lo. Nah, ampas itu langsung. Diangki om main. Weh, ci mana dong, Mas, ngaplas? Sing ada télé, itu mak gaé ngamplas song. Ci, yang mula seket, ci, yo, yo, kolong. Yang mula seket kena ci tulus ngamplas song jit, dia song jit sokir ngamplas. Song jit dadong, cak. Keriput. Nah, apa keranané song jit keriput? Oh, jit menjadi bahas. Apa aja pulang, coba bahas. Nah, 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 kenapa? Karena sing taén mau dénéng. Makanya keriput. Lek tidak taén, ci ada nak nénéng song jit. Maaf, hanger ketek. Ci cuma jorok. Wéh, ci cuma lemah. Karena sing taén mau dénéng, makanya keriput ya. Tadi tawang song jit keriput. Ya, karena ya jelas. Karena ya sai nyuluh jit. Kadén ci muané suluh, apa? Yén muané suluh mutah ya. Yén jit mana mau kenyem. Ternyata muan ci cara song jit. Gila malam. Jit, jit, satu lagi dia masih ngerti apa? Nah, itu kan anatomi tubuh yang harus kita lestarikan. Apa? Anatomi tubuh. Maksud ci kan? Loh, ada jit, ada basang. Terus? Pungsed. Kan basang kan? Hah? Ada dini basang bisa. Loh, ini kan bagian. Maksud ci kan? Bagian apa? Bagian apa? Tangkah nih ya. Tangkah ada itu? Tangkah. Tangkah ya. Kan dekah. Loh, dekah tuh datangnya dari mana? Dari kolongan. Nah, itu kan yang kolongnya kan jelo. Iya. Mana yang belas jitnya? Cinta itu berasal dari mana? Ih, cinta itu berasal dari hati. Salah. Dari lubuk hati. Salah. Lincah. Cinta berasal dari Indonesia. Maksud cinta? Dari Indonesia? Yang love mara dari Inggris. Malah nggak ke bahasa. Ada tuh, benar, kayak cinta itu bahasa apa gitu? Ngomong orang aja Indonesia. Aduh, tuh kamu jangan takon. Takon jadi bener. Mula ci sekan dua jam takon ci. Nah. Yén ada misalnya céléng dua pickup lah lima. Mau kejos mesti kuda nung. Pat. Leh. Pat. Lima. Oh, adi gitu. Nah, nung kejos itu kan. Oh, bangkau lah, boy. Cang, bisa kali-kali kita belum kita. Nah, céléng sing langgaé, oh iya, iya, siapa sih orang kejos? Ada céléng lima, mau kejos, mesti nak gini, gitu. Lu lima. Eh, coba, coba, ama jet, ama dong. Nah, kok amplas, Cang? Amplas nomor 0 apa nomor 1? Lain. Ci malah ngaji, sajan. Nah, Cang, ada kau ngaji? Dua, apa doang? Koné, koné, Cang, cuma apa, Ci? Ini nawang satu tambah satu. Nah, yén siap, yén ngéné. Siap, yén ngéné. Nah, yén sampi, yén ngéné. Sampi. Sampi. Yén kambing, yén ngéné. Yén buaya, yén ngéné. Buaya? Ah. Sing ada munyin buaya. Apa lagi? Terus, ingat. Hai. Ingat. I love you. Eh, lemah-lemah dia kan cakap buaya munyi I love you. Benar. Apa perbedaan buaya darat aja buaya? Jelas. Buaya air. Buaya darat ngoyong di darat, buaya air ngoyong di air. Salah. Kenapa? Amplas nang jadinya. Wéh, buaya air tuh mamah nih. Kéné. Ini buaya darat? Kéné. Ci matakon jadi. Nah, kejauhan. Ci sing ngelah. Ci matakon. Otak ci nduk. Apa ya? Apa nak cenik putih, laibné becak. Salah, salah. Udah. Em, saut. Kéné, kéné bener nyah kalah. Toné di balik nyawa apa? Uli di kemimi ci, Bang. Terasa ragu-ragu. Nah, nah, cenik. Plek, putih, pleknya becak. Kedis. Salah. Ané benar adalah apa? Nasi putih neked di kapal terbang. Iya, cicing ini ya. Kemudian ya, Mang, itu nih. Ayo, nyelat ngomong ngejang nasi putih di kapal terbang. Cepat, cepat, cepat. Nah, mungkin nak melaspas pesawat. Nah, saya menurut cicing. Ngaturang segang di tetong. Saya menurut cicing ya nih. Apa selem yén pecik belek yén jagur katos? Klepon. Leh. Ongol-ongol. Leh. Sate kambing. Leh. Leh. Nasi pecing. Kurang leh. Leh. Napa? Tai belek neked di tiangé. Coba becik lemeh, coba jago di sakit. Iya, daripada ci tu, ada segang, segang neked wéh. Telur apa yang nyeeng sing benyah-benyah? Apa? Telur apa? Telur. Apa maksudnya? Telur apa? Telur ada angsa, telur. Halo, gitu dah, telur. Bahasa Indonesia kan? Oh, telur apa yang nyeeng sing benyah? Oh. Telur dinosaurus. Salah. Telur betul. Salah. Beh, beh, beh. Beh, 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 beh. Salah, salah. Beh, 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 beh. Daba-daba itu nama Bali yang video yang lalu nyempeng ada nih. Yang nama Bali butuh. Yang nak muani tong tong. Eh, mula butuh. Doh, beda nak gitu, nak gitu. Eh, jadi apa? Telur apa, Jan? Telur apa? Telur apa yang ndak, kalau diinjak ndak pecah? Ndak pecah. Telur apa? Telur toar. Iya, ya tahu. Telur toar ada, ada tuh. Cang, dua jadi cepat ya. Nah, sih, dan sih. Nah, nah, jadi cang dapat apa dikekeh mundur, dilemat maju. Jadi ini membanding sih, ya. Eh, dikekeh maju, dilemat baru mundur. Iya, di rumah. Cuma cang itu. Nah, ci cuma kan, kalau cang takon ini kan. Lu cing apa sih biar ablasan jadinya? Lu jadi apa? Apa dikekeh mundur? Dilemat maju. Nak muani ngencah di kloset, eh. Tadi kata? Kan kekeh deh. Cia liwat mundur. Belum, ah? Langsung maju, cereng. Eh, magending, magending. Raga mai menghibur. Pang onyang terhibur. Oh. Jani magending. Ci, gending apa gending ci bahasa Bali? Bahasa Inggris. Serius bahasa Inggris? Kamu kebalik di. Oh, bahasa Inggris. Oke. Okay, ladies and gentlemen, now my friend Sokir want to sing a song. What you title of your song? Oh, this is English song. Oh, English song. Okay. Okay, English song. Musik, rhythm, ngebeat. Rhythm kan ada dagang rujak deh. Bener, eh, orang rhythm, rhythm bahasa. Bisa kesemang itu lo nara. Rhythm sing ada, yén Gusti Gerindam ada. Oh, ya rhythm. Rhythm sing tepuk apa? Oke. Oh. Ciko ati, terjek apa? Oh. Eh, lagu bahasa Inggris. Eh, jet dado aja gitu. Lo kan nak nganggo gitar. Aku lele, sampai tiga, Happy birthday to you. Ah, stop, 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 stop. Eh, yan happy birthday to you, dadong cang bisa. Bahasa Inggris. Sing mesti bisa bahasa Inggris. Dan cang, cang ngening, cing ngening macam lu. Nah, apa, apa? Cang ngening nah. My sister. Eh, my sister. My is saya, sister is saudara perempuan. Saudara perempuan. My sister. Please applause for me. Ah, ngebeat deh nah. My sister. Bicara silat tadi kan. My sister ngiang di telingaku. Di sini. Hah? Baong paal. Dot mak lepon. Tuh, bahasa Inggris, bahasa Indonesia, aku itu lego. Bisa ada dangdut ya. Nen, Ci, bisa, Ci. Is dari, dari ya. Nah, masih dua bahasa Inggris? Masih. Ya, oke. The song, the title, the singer. Apa? Oh, singer. Singer. Oke. Ngebeat or rock? Yes, after you. After you, after you. Oke. Yang ngebeat and, Ayo, ngebeat. Ya. Rock. Rock. And rock ngebeat. Ya. And rock ngebeat. Slow. Now the rock kebit and buglik. Abi jak peduli. Aduh. Otak cuma jorok, cuma jorok. Bener, botak cicit. Nah, bahasa Inggris apa judulnya? Singer. Singer. Oke. Iki ci ambeien. Michael Jackson gitu dong. Apa dadong ambeien? Michael Jackson gitu. Sing it. Oh, itu situ. Mesin jahit, yo, mesin jahit. Yo, yet, yet, mesin jahit. Yo, yo, mesin jahit. Boten cunguh si ongkek be. Singer apa mesin jahit tadi ini? Nah, coba ci mesti beli mesin jahit, apa capnya? Singer. Eh, si alo, alo. Orang singer mesin jahit. Lagian berbagai gending anu bahasa Bali, bahasa Jepang, harus yang Jepang. Siawasi narate otatako. Siawasi narate otatako. Siawasi narate. Siawasi narate otatako. Nah. Happy birthday. Sing, tahu aku, tahu aku. Oh, dah. Halo, dia bungut susah. Bau. Aja nih, pasti ngerti apa. Weh. Eh, kenapa ci ajak cang meliang-liang? Lo karena demen. Sing kéto. Gumi raga di Kediri benyah. Nak ni-ni liu ilang. Nak ni-ni liu mati. Aduh, grubug tan kadi-kadi gumi. Yan apa kadén kado? Tuh. Gubuk sing keladi-keladi. Dan kadi-kadi mamang gitu. Itu keladi orang. Adi keladi. Gubuk benyah gumi nyén kadén ngané ngrana, Yan, apa maksudnya? Yan sing tawang nyén ané ngrana, alih jani. Dané Gusti Patih tangkil. Pinaka tabeng wijang dini madan di Kediri Raja. Nah, tulang mangap. Gusti Patih Kebo. Wirang. Wirang. Eh, lan, jalan ada apa? Wirang jalan takon. Sasadi. Alih. Bisa. Ya. Aliang maju nongos.